Resientemente, señora Zita Jesus Leito, di frakshon di par i alabes minister di VVRP, ke pone un lei pa prohibí tur e outonan right hand drive kore aki na Kòrsou. Djasabra último, Stichting Right Hand Drive Curaçao tabata tin un Curaçao Right Hand Drive Meeting riba e parkeerplaats pabou di SDK. I nan nan tur a reuní i konhuntamente nan a traha un strategia kon pa aserká e dirigentenan aktual ku no ke pa e outonan right hand drive kore aki na Kòrsou. Pa dia 13 sèptèmber awor pa mitar di seis di atardi, den e reunion di Ministerraad, señor Julius Coco lo bai papia ku tur hendenan aktual ku no ke pa e outonan right hand drive kore aki na Kòrsou. Tamen di tur esnan ku tin e outo aki i esnan ku ke kumpra e outo aki, nan keda masha trankil mes. Sigui spar boso sèn pasobra nan no por stroba e outonan aki di drenta. Tin un grupo grandi di right hand drive desidido pa manifestá i defendé esaki. Djarsou awor, 13 di sèptèmber pa mitar di seis di atardi aya den Punda, nos ta bai manifestá trankil i pasivo pa no bai pone e lei pa prohibishon di e outonan right hand drive.